computer faaux weic zuqc yie mangc mv buatc jiex. Wuov naaiv dangh aengx gengh njang haic, haih mangc mv buatc oc. Liuz nor yie zuqc doqc ganh daaih yiem naaiv dangh meih mbuo doqc wuov jiex nor yie zuqc mangc naaiv doqc hnangv nor oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo yietc zungv aengx duqv nzuonx taux naaiv daaih buoqc zaangc ceng taaih mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. Duqv ceng liuz mbuo Ziouv Tin-Hungh norm ziangh hoc mbuo juangc jienv mangc taux deix Ging-Sou. Da'yietv nyungc yie laengz zingh Tin-Hungh bun yie maaih norm qangx faaux naaiv daaih hoqc taux Ziouv nyei waac. Naaiv haaix, haaix nor, haaix jangx doqc. Hnangv naaic mbuo, yie sienx gorngv mbuo yietc zungv ih hnoi duqv nzuonx taux naaiv nyei, se laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh goux jienv mbuo dauh dauh za'gengh longx nyei. Tiuv ganh norm oc. Tiuv fai gorngv aav deix. Naaiv ziangh duqv aiv haic, mv haih fungc zoux loh mienh muoz. Mingh taux tin-dorngh mangc gaax duqv gauh hnangv deix fai oc. Ih zanc aiv haic. Zuqc mangc duqv buatc ni oc. Mangc duqv buatc hnangv naaic, mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo oix juangc jienv hoqc Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mangc gaax mbuo ih hnoi mbuo oix hoqc taux haaix nyungc oc. Ih hnoi yie hoqc dauh se mbuo hoqc taux gorngv, yie oix caux yie nyei baeqc fingx. Naaiv se mbuo nyei hoqc dauh. Naaiv norm hoqc dauh se maiv zeiz yie ganh ginv daaih nyei hoqc dauh fai yie ganh lorz daaih nyei hoqc dauh oc. Se mbuo nyei fin-saeng ninh mbuo duqv mbenc ziangx mv deix hoqc dauh naaiv. Yie mbuo zueih hnyangx nyei hoqc dauh. Naaiv norm hoqc dauh se ndortv zuqc ih norm hnoi, yaac aengx ndortv zuqc nyei turn fai mbuo nyei ziangh hoc oc, naaiv mbuo juangc dauh daaih hoqc. Hnangv naaic dongh naaiv norm hoqc dauh gorngv, yie oix caux yie nyei baeqc fingx yiem. Mbuo mingh mangc gaax, naaiv norm hoqc dauh naaiv Ging-Sou yiem haaix. Ging-Sou se yiem naaiv Da'nyeic Ko^lin^to Sou 6 zaang 14 yiemc taux 16 yiemc. Ih hnoi mbuo oix hoqc nyei se dongh naaiv oc. Hnangv naaic mbuo yietc zungv juangc jienv doqc oc. Mbuo juangc jienv doqc. Aav dangh yie mangc pioux nzaangc fai doqc mv zuqc nor, mbuo mbuox duqv nyei nyei oc. Mbuo juangc jienv hoqc hnangv oc naaiv. 14 naaiv oc, mbuo doqc, yie mv haih mangc mv jiex doqc, yie mangc yie naaiv doqc, mangc mv nangc buatc mv jiex oc. Sienx nyei mienh caux maiv sienx nyei mienh maiv dungx jiu doic. Kuv sic caux waaic sic hnangv haaix nor haih jiu tong? Njang caux hmuangx hnangv haaix nor haih juangc yiem? Mbuo aengx borqv jienv mingh mangc taux naaiv 15 naaiv yiemc orqc. Giduc caux Mbe^li^an hnangv haaix nor haih doix, dauh goix? Sienx nyei mienh caux maiv sienx nyei mienh maaih haaix nyungc juangc jienv nyei buonc? Mbuo aengx borqv jienv taux 16 naaiv yiemc orqc. Tin-Hungh nyei Singx Lingh, Tin-Hungh nyei singx dinc caux miuc-fangx hnangv haaix nor haih doix-dongx? Weic zuqc yie mbuo zoux ziangh jienv nyei Tin-Hungh nyei singx dinc, hnangv Tin-Hungh gorngv nor. Naaiv yiemc se maiv gaengh dorngx orqc. Mbuo aengx borqv jienv, yie oix caux yie nyei baeqc fingx yiem. Dongh naaiv ih hnoi mbuo nyei hoz dauh yiem naaiv yiemc, naaiv norm dorngx zorqv cuotv daaih orqc. Yie oix caux yie nyei baeqc fingx yiem, oix yiem ninh mbuo mbu'ndongx. Yie Yie ziouc zoux ninh mbuo nyei Tin-Hungh. Ninh mbuo yaac zoux yie nyei baeqc fingx. Hnangv naaic mbuo gapv hnyouv daux gaux liuz mbuo manc-manc aengx mangc muonc deix oc. Ceng yaac laengz zingh mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu Ziouv aac, yie laengz zingh meih bun yie duqv maaih norm qangx faaux naaiv daaih, oix hoqc taux meih nyei Ging-Sou nyei waac. Mv baac Ziouv aac, yie maiv puix meih Ziouv. Yie maaih ziex nyungc ziqc zuiz meih Ziouv, Ziouv aac. Tov Ziouv meih mienz nyei zuiz yaac fioux yie cing-nzengc, bun yie puix duqv yiem naaiv taan meih nyei waac. Ziouv aac, yie ganh yaac maiv maaih cong-mengh, nyei cong-mengh se maiv gaux. Tov Ziouv meih bun cong-mengh yie, tipv bun yie, yaac bun Singx Lingh dorh yie norm ziangh hoc horpc Ziouv nyei za'eix wuov deix, bun yie haih gorngv jienv mingh. Dongh maiv horpc Ziouv nyei za'eix wuov deix, tov Ziouv baav jienv nyei bieqc, baav jienv nyei nzuih, maiv duqv bun yie gorngv cuotv maiv zeiz Ging-Sou nyei waac, Ziouv aac. Yaac tov Ziouv koi nqoi mouz dauh mienh nyei hnyouv gaengh, mienh muoz-doic nyei hnyouv, bun Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv taux meih nyei waac yiem Ging-Sou gu'nyuoz. Yie laengz zingh meih Ziouv norm ziangh hoc yie fungx norm ziangh hoc, jaaix nyei ziangh hoc bun meih Ziouv. Tov Ziouv meih bun Singx Lingh dorh yie ei Ziouv nyei za'eix. Yie laengz zingh meih Ziouv naaiv daux gaux yiem Ziouv Yesu cing-nzengc njang-laangc nyei mbuox. Aamen. Hnangv naaic mbuo doqc, hnangv naaic mbuo daux gaux liuz mbuo oix juangc jienv aengx mangc muonc deix orqc. Gorngv taux naaiv douc Ging-Sou naaiv weic haaix diuc Baulo duqv fiev naaiv douc Ging-Sou, mbuo hnamv daaih zoux haaix nyungc ninh fiev naaiv douc Ging-Sou orqc? Se weic zuqc yiem Baulo wuov jaax lungh ndiev, ninh duqv fiev naaiv douc Ging-Sou se weic kuinx taux naaiv Ko^lin^to Zingh nyei sienx Yesu mienh. Wuov norm ziangh hoc naaic, wuov norm ziangh hoc naaic maaih deix sienx Yesu mienh fai ninh mbuo ndaam mengh gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei, mv baac ninh mbuo yaac corc aengx haih caux jienv wuov maiv sienx Yesu wuov deix haih cuotv mingh baaix ganh nyungc zienh fai haih lorz ganh nyungc nyieqc nyei zienh daaih bieqc daaih buoqc zaangc nyei wuov. Maiv daan zoux naaic hnangv, yaac maaih deix ninh mbuo yaac zoux ziex nyungc nyei waaic sic orqc. Hnangv naaic Baulo cingx daaih kuinx taux Ko^lin^to Zingh nyei sienx Yesu mienh, maiv dungx caux maiv sienx nyei mienh jiu doic. Weic haaix diuc ninh gorngv naaic? Weic zuqc se maaih maiv fih hnangv nyei jauv se weic taux zong-zei nyei jauv fai mbuo buoqc zaangc nyei jauv mv fih hnangv. Liuz Baulo cingx daaih hnangv naaic kuinx taux ninh mbuo orqc. Baulo gorngv nyei, gorngv mbuox Ko^lin^to jiu-baang sienx Yesu nyei mienh, ninh hnangv nor gorngv, mbuo sienx liuz Yesu nyei mienh naaic se benx wuov Tin-Hungh nyei singx dinc nor. Hnangv naaic mbuo maiv dungx caux jienv maiv sienx nyei mienh mingh zoux maiv horpc nyei jauv. Maiv horpc nyei jauv se caux jienv ninh mbuo baaix miuc-fangx, caux jienv ninh mbuo zoux ziex nyungc waaic sic, naaiv se maiv horpc nyei jauv orqc. Baulo kuinx nyei waac se za'gengh longc jienv nyei orqc. Hnangv naaic mbuo mborqv jienv mangc mingh orqc. Hnangv naaic mbuo ih hnoi mbuo oix hoqc nyei se maaih i diuc jauv. I diuc jauv yiem naaiv douc Ging-Sou a'jang mbuo doqc jiex daaih naaiv orqc, se maaih i diuc jauv. Da'yietv, mbuo se oix hoqc taux Giduc caux Mbe^li^an maiv fih hnangv. Yiem mbuo doqc jiex daaih 14 mingh taux 15 naaiv. Da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux se mbuo zoux Tin-Hungh nyei singx dinc aqv. Mbuo sienx liuz Yesu nyei mienh se mbuo benx Tin-Hungh nyei singx dinc aqv. Hnangv naaic mbuo borqv jienv mangc mingh da'yietv joux waac mbuo oix hoqc taux nyei oc. Mbuo aengx juangc jienv doqc nzunc oc. Mbuo mangc guaix doqc, yie zuqc mangc naaiv, zuqc yie mangc mv buatc maaih. Liuz nor mbuo aengx juangc jienv doqc oc. Sienx nyei mienh caux maiv sienx nyei mienh maiv dungx jiu doic. Kuv sic caux waaic sic hnangv haaix nor haih jiu tong? Njang caux hmuangx hnangv haaix nor haih juangc yiem? Naaiv mbuo buatc taux, gorngv taux Giduc caux Mbe^li^an maiv fih hnangv. Nziex mbuo mv bieqc hnyouv oc, mv bieqc hnyouv naaiv ninh aengx dorh daaih bun mbuo mangc taux gorngv, mbuo sienx nyei mienh caux mv sienx nyei mienh naaic se mv nangc fih hnangv, weic zuqc mv fih hnangv se zong-zei nyei jauv. Mv baac nziex mbuo aengx maiv haih bieqc hnyouv taux, ninh aengx dorh taux wuov mbuo zoux nyei jauv daaih, aengx bun mbuo mangc taux oc. Zoux nyei jauv, kuv sic, mbuo zoux nyei kuv sic caux waaic sic naaic, haih daaih jiu doic, jiu tong doic nyei fai? Waac-dau se maiv haih. Waac-dau se maiv haih. Nyungc zeiv yie gorngv mbuox mbuo maah, maaih dauh gomv biauv gomv jienv faaux, maaih dauh caeqv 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 jienv njiec. Naaic se haih dorh daaih jiu tong doic haih horpc nyei fai? Se maiv haih oc. Hnangv naaic, gorngv taux naaiv kang yaac za'heix mbuo mv nangc bieqc hnyouv. Ninh aengx dorh kang gauh gaengc nyei dongh naaiv bun mbuo buatc taux gorngv, njang caux hmuangx hnangv nor haih juangc yiem. Bun mbuo buatc taux hmuangx nyei ziangh hoc oc, maiv maaih njang ni. Aav dangh mba'hnoi yie cuotv nyei ziangh hoc, njang jienv daaih, hmuangx nimc jienv mingh aqv. Maiv haih juangc yiem. Se beiv taux gorngv mbuo nyei Ziouv Yesu caux mienv nyei hungh hnangv haaix nor haih juangc jienv yiem, se maiv haih. Naaiv Mbe^li^an mv joux waac naaiv se mienv nyei hungh oc. Ninh ganh maaih norm mbuox hnangv oc. Se gorngv taux naaiv, mbuo buatc taux naaiv. Mbuo aengx doqc jienv mingh oc, aengx borqv jienv doqc mingh. 15 naaiv yiemc, Giduc caux Mbe^li^an hnangv haaix nor haih da'goix horpc nyei fai? Mbuo hnamv daaih, waac-dau se maiv horpc. Sienx nyei mienh caux maiv sienx nyei mienh maaih haaix nyungc juangc jienv nyei buonc? Se maiv haih aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo aengx dorh mienv dorh daaih caux jienv mbuo juangc jienv buoqc zaangc se maiv horpc, se maiv zeiz hnangv naaic oc. Yiem naaiv deix i yiemc Ging-Sou 14 taux 15 naaiv, naaiv deix i yiemc Ging-Sou se longc jienv jiex nyei nyungc, Baulo kuinx taux mbuo nyungc. Da'yietv nyungc, mbuo oix zuqc mangc gaax mbuo caux nyei doic, ninh mbuo nyei sienx fim caux mbuo fih hnangv nyei fai? Weic haaix diuc ninh kuinx gorngv heuc mbuo mv dungx caux? Da'yietv nyungc, mbuo mangc taux mbuo sienx fim caux mbuo fih hnangv nyei fai maiv fih hnangv. Da'nyeic nyungc, mbuo zuqc mangc gaax ninh mbuo zoux nyei sic hnangv a'jang gorngv zoux kuv sic fai waaic sic wuov, ninh mbuo zoux nyei sic haih dorh mbuo nyei sienx fim henv faaux fai? Mv fai ninh mbuo dorh mbuo nyei sienx fim mau njiec, mbuo caux nyei doic jienv jiex se dongh naaiv oc. Da'faam nyungc, mbuo zuqc mangc taux yiem lamz nyei dorngx, ninh mbuo yiem njang zong fai yiem hmuangx zong, mbuo caux nyei doic. Se gorngv ninh mbuo zoux nyei sic yaac zoux waaic nyei jauv, ninh mbuo sienx fim nyei jauv yaac maiv doix mbuo, maiv ei Ziouv Yesu njaaux mbuo nyei. Ninh mbuo yiem lamz nyei jauv, mbuo mingh hmuangx nyei jauv. Naaic se mbuo horpc zuqc caux nyei fai? Mbuo ganh zaah mbuo hnyouv oc, mangc gaax mbuo horpc zuqc caux nyei fai? Ging-Sou mbuox mbuo gorngv mbuo sienx liuz Yesu nyei mienh, mbuo maiv gaengh sienx Yesu, mbuo yiem hmuangx nor mv zeiz. Mbuo sienx liuz naaic mbuo yiem hmuangx cuotv njang daaih nor, mbuo mv duqv daaux nqaang aengx bieqc mingh yiem hmuangx nyei dorngx. Naaiv Baulo kuinx taux wuov jaax lungh ndiev, Ko^lin^to Zingh nyei sienx Yesu mienh mbuo ni, mbuo sienx Yesu nyei mienh fai? Se gorngv mbuo zeiz sienx Yesu mienh, mbuo dorh Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, dorh daaih buoqc zaangc benx mbuo Ziouv nor, mv deix waac yaac taanv taux mbuo, mbuo yaac oix zuqc ei mv deix waac zoux nyei orqc. Hnangv mbuo mborqv jienv mingh mangc taux norm fangx, yie bun mbuo mangc taux norm fangx. Naaiv deix i dauh naaiv se fih hnangv nyei fai? Mv fih hnangv orqc. Mv fih hnangv nor, mbuo buatc ngongh caux jienv lorh naaiv juangc ndiangx-gaaz gaaz jienv naaiv haih tor nyei fai? Maiv haih. Ok, maiv haih. Zoux haaix nyungc maiv haih? Weic zuqc maaih dauh gauh hlo, maaih dauh gauh faix orqc, qaqv mv fih ndongc, se maiv haih. Mbuo nyei Ziouv Yesu caux mienv nyei hungh cingx daaih maiv haih dorh daaih juangc. Dongh naaic maah. Dongh naaic aqv, zeiz aqv. Hnangv youz gorngv nor, yaac fih hnangv nyei hnangv deix i dauh ngongh naaiv, maaih dauh hlo maaih dauh faix. Ninh mbuo yaac maiv horpc, qaqv yaac maiv fih ndongc, ninh mbuo nyei hlo faix yaac maiv fih ndongc, haih zoux ninh mbuo bun hnangv ih zanc ndau wuov youz gorngv nor, mbuo dorh daaih gapv jienv Tin-Hungh, mbuo sienx Tin-Hungh aqv, dorh mienv nyei hungh caux jienv yiem naaic, bun haih benx baengc, haih benx ziex nyungc a'jang youz ninh gorngv naaiv orqc. Mbuo yietc zungv Aeqv, mangc taux naaiv se mv zeiz yie ganh gorngv oc. Mangc wuov Nzamc Leiz-Latc Sou 22 zaang da'10 yiemc hnangv nor gorngv, mbuo lomh nzoih doqc oc. Maiv dungx longc ngongh caux lorh juangc ndiangx-gaaz ndaam laih ndau. Hnangv haaix nor yaac benx maiv duqv, maiv haih zoux mv duqv. Cingx daaih Ging-Sou cing-cing baeqc baeqc mbuox jienv mbuo orqc. Hnangv naaic mbuo aengx borqv jienv mangc mingh taux mv deix i norm zaanv ni. Maaih norm Tin-Hungh nyei zaanv, maaih norm Saadaan nyei zaanv. Se gorngv mbuo hopv Tin-Hungh nyei zaanv orqc, mbuo mangc naaiv. Se gorngv hnangv mbuo hopv Tin-Hungh nyei zaanv, meih mbuo hopv Ziouv nyei zaanv, maiv haih hopv mienv nyei zaanv aqv. Se bun cing gorngv mbuo sienx liuz Yesu naaiv, mbuo maiv haih aengx sienx mienv. Mbuo borqv jienv mangc mingh naaiv oc. Meih mbuo juangc Ziouv nyei dieh, maiv haih juangc mienv nyei dieh. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'10 zaang 21 yiemc duqv gorngv mbuox taux naaiv oc. Se mv zeiz yie ganh gorngv. Yie buatc taux norm dorngx yie jangx taux oc. Yie jangx taux yie mbuo, wuov zanc yie mbuo zorc cie nyei dorngx wuov naaic yie mbuo maaih dauh jien muangx heuc Amy, nitv jienv mbuo fatv nyei, ninh koi norm ndo wuov japv mba'biei nyei, ndo wuov ninh nyei laanh daaih japv mba'biei. Yie mbuo hmuangv doic yietc zungv ninh naaic heuc ninh tengx mbuo japv mba'biei oc. Zoux mingh zoux daaih maaih norm hnoi nor, ninh janx zaah cuotv gorngv ninh benx baengc lorqc, benx hnyouv baengc, ciouv jiex nyei baengc, benx cancer nor maah. Mbuo hiuv duqv gorngv taux benx cancer. Liuz ninh liemh zeih mv haih zoux ninh business, ninh laanh laanh zanc zanc nyei ninh maaic, maaic duqv mbu'ziex mbuo hnamv daaih business. Maaic gau ninh business naaic duqv 5000 hnangv. Liuz ninh nzuonx mingh, mv baac maaih norm hnoi ninh aengx dorh jienv ga'naaiv daaih uix norqc taux wuov liuz ninh gorngv, O, yie mv haih daaih naaiv zoux aqv, zoux mv jiex, yie benx baengc, mv baac yie yiem biauv corc se japv nyei mba'biei, tengx mienh japv mba'biei nyei hnangv mbuo oix japv nor mingh duqv nyei oc. Maaih norm hnoi caux ong gorngv, Aav, korv-lienh mv dauh janx nyei, ninh yaac buatc zoux ninh saeng-eix zoux gau ndortv nyei, ninh yaac mv zeiz gorngv ninh oix daaih ninh benx baengc. Hnangv naaic nor yie mbuo mingh ninh biauv japv mba'biei. Bieqc taux wuov mingh aqv, ninh dangh dangh ninh nyei dorngx wuov naaic ninh zorqv ndo wuov Tin-Hungh fangx an jienv mbuo hiuv duqv naaic sienx Yesu mienh, mbuo yaac sienx Tin-Hungh mienh, naaiv mbuo korv-lienh doic nyei. Wuov norm hnoi yie mbuo mingh taux ninh nyei biauv wuov nzunc aqv, buatc ninh dorh i norm baaih an jienv nor, Maaih norm maaih Yesu nyei fangx an jienv. Maaih norm maaih an jienv wuov Buddha nyei fangx naaic, dongh wuov domh sie hlo gau daaih daic wuov an jienv. Buov jienv hung aqv, juangx nzoih nzengc i norm. Gorngv, O, meih gorngv meih sienx Tin-Hungh mienh, meih zuqc nyungc aengx maaih naaic i norm dieh aqv naaic. Ninh gorngv ninh corc se maiv hiuv. Ninh corc gorngv, O, i dauh naaic gapv jienv naaiv gauh henv jiex yietc dauh. Ninh corc hnangv nor gorngv, naaiv yie mbuo gorngv, Uv, naaic mv zeiz hnangv nor, mbuo sienx Tin-Hungh naaic mv zeiz hnangv nor. Yie gorngv taux naaiv se gorngv taux mv norm nyungc zeiv bun mbuo buatc. Mbuo sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv haih hnangv nor zoux. Mbuo oix duqv mbuo nyei Tin-Hungh caux mbuo yiem nor mv zeiz. Ih hnoi mbuo hoqc dauh mbuo gorngv, Yie oix caux yie nyei baeqc fingx yiem. Se gorngv mbuo dorh i nyungc daaih hnangv nor zoux naaic, caux mbuo yiem nyei fai? Mbuo nyei Tin-Hungh caux mbuo yiem nyei fai? Waac dau se maiv haih caux mbuo yiem aqv. Yie mv hiuv duqv gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh corc se maaih mienh hnangv nor zoux nyei fai? Yie mv hiuv. Naaiv yie ei Ging-Sou nyei waac gorngv hnangv. Se gorngv hnangv mbuo maaih nyei nor, mbuo zuqc gangh gaanv bien guangc oc, bien miuc-fangx guangc, mangc dingc mbuo nyei Ziouv Yesu sienx jienv mingh orqc naaic. Mbuo yie mangc bun mbuo aengx mangc taux mv norm fangx, weic zuqc mbuo mangc gaax hnangv haaix nor, se gorngv mbuo dorh i nyungc daaih gapv jienv lorqc nor, mbuo aqc duqv bieqc hnyouv gorngv haaix nor, mv bieqc hnyouv mbuo mangc norm fangx hiuv. Mienh caux ngongh, ngongh mingh mv bung, baeng daaih mv bung, mbuo tor mingh mv bung. Naaic mbuo nyei ga'naaiv-buix haih mingh duqv taux dorngx nyei fai? Mbuo hnamv daaih maiv haih taux, benx baaix mv duqv. Maaih dauh mingh mv bung, maaih dauh daaih mv bung, naaiv se mv haih benx baaix mv duqv, mv haih zoux mv duqv. Hnangv naaic, hnangv naaic mbuo oix zuqc mangc dingc mbuo nyei Ziouv Yesu nduqc dauh hnangv. Mbuo sienx ninh, mbuo nyei nduqc dauh Ziouv Yesu, sienx dingc ninh hnangv. Maiv duqv la'guaih oc, maiv dungx la'guaih oc, dorh ganh nyungc zienh fai daaih caux jienv buoqc zaangc hnangv a'jang yie gorngv wuov deix, wuov dauh jien-muangz wuov, heuc Amy wuov, ninh hnangv nor zoux naaic ninh laaic zien-zien nor mbuo zorqv daaih hnamv nor, yietc laanh mienh nyei qaqv daaih mv ndongc i laanh mienh lorqc, mv baac mbuo nyei Tin-Hungh naaic mv zeiz hnangv mbuo mienh. Mbuo nyei Tin-Hungh naaic zoux duqv nyungc-nyungc nyei Tin-Hungh. Maiv zuqc longc haaix dauh daaih tengx ninh, weic zuqc hnangv haaix nor ninh zeix lungh yaac zeix ndau, zeix maanc muotc, ninh dongh hlo jiex dauh Tin-Hungh aqv. Mbuo haaix nor zuqc aengx dorh wuov ganh dauh daaih, ninh zungv youx jiex, ninh nzorng jiex wuov dauh, ninh zungv zunc guangc mborqv ndortv. Mbuo haaix nor aengx dorh daaih caux jienv juangc jienv buoqc zaangc se maiv haih. Naaiv mbuo aengx borqv jienv mingh, mbuo mangc taux norm fangx ni. Norm fangx naaiv se mangc daaih benx bai duqv nyei fai? Haih tor duqv mbuo ga'naaiv mingh nyei fai? Mbuo mangc mv deix dauh ngongh naaiv. Ngongh yaac fih lomh nyei, fih ndongc nyei, yaac dongh wuov nyungc saeng-kuv se maiv zeiz lorh nor maah, yietc zungv ngongh nor maah. Tor jienv ninh mbuo gaax, gaax jienv mbuo ndiangx-gaaz. Aengx maaih dauh ziouv yiem jienv mbu'ndongx, baeng jienv ninh mbuo mbiuic. Doix zuqc mingh pien deix, mingh baeng nzuonx deix, mingh bung pien deix baeng nzuonx. Hnangv haaix nor? Naaiv se mbuo sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh oc. Mbuo sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh, mbuo oix hnangv naaiv deix i dauh ngongh nor, dongh bung mingh, dongh norm ndaamv ndaamv, mbuo nyei ga'naaiv-buix manc-manc tor jienv gan jienv. Weic haaix nor yie gorngv taux naaiv? Mbuo oix zuqc sienx wuonv, maiv dungx maaih mbungh mbienv nyei hnyouv. Mangc dingc mbuo nyei Ziouv Yesu mingh, bun mbuo nyei ziangh maengc yiem ninh dorh mbuo, manc-manc yienx jienv mbuo haih mingh duqv taux tin-dorngh wuov oc. Nyungc zeiv naaiv yie beiv taux bun mbuo mangc taux hnangv. Mv daan gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh naaic, mbuo yaac maaih ga'naaiv-buix hnangv deix ngongh nor zuqc tor nyei. Mbuo nyei ga'naaiv-buix naaic haaix nyungc? Mbuo nyei ga'naaiv-buix naaic mbuo maaih Ziex nyungc daaih ging-borqc mbuo nyei maengc, zeiz nyei fai? Maaih ging-borqc nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. Maaih baengc tongx hoic taux mbuo nyei sin. Maaih youh nzauh daaih kuonx mbuo nyei hnyouv. Naaiv benx mbuo nyei ndaam. Mbuo zuqc ndaam jienv mingh. Mv baac mbuo hnangv nor haih ndaam duqv jiex norm ndaam? Mbuo oix zuqc bangc kaux Ziouv Yesu oc. Mbuo ganh nor mbuo zoux mv duqv. Mbuo oix zuqc bangc kaux mbuo Ziouv Yesu, mbuo mangc dingc Ziouv Yesu. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc, mbuo mangc ziangx ninh, tov ninh tengx mbuo. Ninh manc-manc hnangv ih zanc norm fangx, ninh yiem jienv mbuo mbu'ndongx, yienx jienv jauv mbuo mingh. Manc-manc, manc-manc mingh, taux setv mueiz hnoi mbuo duqv mingh taux tin-dorngh. Naaiv maaih lamh hnamv nyei orqc, mbuo muoz. Naaiv mbuo jangx jienv, mbuo mv haih dorh ganh nyungc daaih zorpc jienv mbuo nyei buoqc zaangc. Mbuo mingh mangc taux da'nyeic joux waac orqc. Mbuo zoux Tin-Hungh nyei singx dinc. Tin-Hungh nyei singx dinc. Mbuo gapv jienv hnyouv aengx doqc, mbuo gapv jienv doqc. Tin-Hungh nyei singx dinc caux miuc-fangx hnangv haaix nor haih doix dongz, weic zuqc yie mbuo zoux ziangh jienv nyei Tin-Hungh nyei singx dinc hnangv Tin-Hungh gorngv nor. Yie oix caux yie nyei baeqc fingx yiem. Oix yiem ninh mbuo mbu'ndongx, yie ziouc zoux ninh mbuo nyei Tin-Hungh, ninh mbuo yaac zoux yie nyei baeqc fingx. Zeiz aqv. Ih hnoi mbuo hoc dauh gorngv, mbuo oix duqv mbuo nyei Ziouv Yesu caux mbuo yiem. Ninh oix zoux mbuo nyei Tin-Hungh, ninh oix yiem mbuo mbu'ndongx. Hnangv naaic mbuo jangx jienv, mbuo oix duqv mbuo nyei Tin-Hungh caux mbuo yiem mbuo mbu'ndongx, mbuo mv haih dorh ganh nyungc daaih zorpc jienv buoqc zaangc sienx oc. Mbuo aengx borqv jienv mangc mingh oc. Mangc bieqc taux naaiv nduov, naaiv deix i yiemc Ging-Sou. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'6 zaang 19 yiemc mingh taux 20 yiemc. Mbuo aengx juangc jienv doqc oc. Meih mbuo hiuv duqv nyei fai? Meih mbuo nyei sin se Singx Lingh nyei singx dinc. Singx Lingh nyei dinc. Tin-Hungh bun daaih nyei Singx Lingh yiem meih mbuo gu'nyuoz. Meih mbuo nyei sin se maiv zeiz meih mbuo ganh nyei, se Tin-Hungh nyei. Bun mbuo bieqc hnyouv taux naaiv. Mbuo sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh, mbuo nyei sin se maiv zeiz mbuo ganh nyei, se Tin-Hungh nyei. Mbuo nyei hnyouv se benx Tin-Hungh nyei singx dinc oc. Mbuo borqv jienv mangc 20 yiemc. Weic zuqc Tin-Hungh maaiz meih mbuo jaaix haic. Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc longc meih mbuo nyei sin taaih Tin-Hungh. Yiem naaiv deix i yiemc Ging-Sou naaiv, Tin-Hungh maaiz mbuo jaaix haic. Ninh longc hnyouv maaiz aqv. Ninh dorh jou mingh maaiz fai? Mienh muoz, ninh dorh nyaanh mingh maaiz mbuo fai? Waac-dau se maiv zeiz. Ninh hnangv nor maaiz mbuo. Mbuo naaic waaic jiex aqv, benx zuiz nyei mienh. Zoux zuiz daaih lauh haic, mbuo daic nyei, mbuo horpc zuqc daic mingh lauh haic aqv. Horpc zuqc Tin-Hungh korv-lienh yaac mbuo, mv baac mbuo nyei Tin-Hungh za'gengh hnamv haic mbuo. Mangc mv jiex ninh korv-lienh dongh ninh zeix daaih, mv gunv gorngv mbuo zoux ndongc haaix waaic, ninh yaac hnamv mbuo. Ninh cingx daaih bun ninh ndoqc Dorn Ziouv Yesu yiem tin-dorngh njiec taux baamh gen daaih. Hnangv nor maaiz mbuo. Ninh oix zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax, zuqc ding daic, ninh nziaamv liouc cuotv, maaiz mbuo nyei zuiz, maaiz mbuo nzuonx daaih yiem hmuangx cuotv njang daaih. Mbuo corc aengx mv oix zoux longx, mbuo aengx ganh aengx mingh lorz ganh nyungc daaih caux jienv buoqc zaangc naaic se horpc nyei fai? Naaic se maiv horpc. Mbuo nyei hnyouv naaic mv oix zoux nzengc, mbuo nyei hnyouv naaic oix zoux ziex nyungc waaic nyei sic. Naaiv se maiv horpc zuqc zoux. Mbuo hnangv nor naaic, mbuo nyei sin naaic mbuo dorh daaih taaih Tin-Hungh nyei fai? dorh mbuo sin zaangc mingh zoux waaic, zoux ziex nyungc, naaic mbuo taaih mingh Ziouv Tin-Hungh nyei fai? Naaiv se maiv taaih mbuo Tin-Hungh oc. Mbuo oix zuqc fioux mbuo nyei naaiv norm singx dinc naaiv, Singx Lingh caux mbuo yiem naaiv, fioux nzengc naaiv norm singx dinc, cingx daaih haih duqv mbuo nyei Tin-Hungh, Ziouv Yesu caux mbuo yiem zeiz. Yie oix caux yie nyei baeqc fingx yiem nor ni. Yie oix zoux ninh mbuo Tin-Hungh, ninh mbuo oix zoux yie nyei naamh nyouz nor ni oc. Mbuo jangx jienv naaiv oc. Hnangv naaic mbuo gengh longc jienv nyei, dongh deix jauv dongh Baulo duqv kuinx taux mbuo, mbuo gengh longc jienv haic. Bun taux mbuo sienx Yesu nyei mienh, maiv gunv mbuo jiu doic, mbuo mingh caux doic fai, mbuo zoux saeng-eix fai, mbuo gapv jienv hnyouv zoux saeng-eix fai, mv fai mbuo caux doic, mbuo yaac oix zuqc zaah mangc longx caux duqv horpc nyei doic. Baulo maiv zeiz gorngv heuc mbuo maiv dungx mingh lorz mbuo mienh muoz cien-ceqv fai maiv dungx lorz mbuo nyei muoz-doic fai. Se mv zeiz hnangv nor. Lorz duqv nyei, mv baac mbuo mangc gaax hnangv nor horpc zuqc lorz nyungc wuov. Ninh gorngv nyei se maiv dungx bun mbuo nyei, bun ninh mbuo haih dorh mbuo mingh dorngc jauv nyei, haih mingh ganh diuc jauv. Mbuo sienx liuz Yesu aengx bun ganh dauh mbuo nyei doic naaic dorh mbuo cuotv mingh lorz ganh nyungc zienh zaangc nyungc wuov. Mv fai bun mbuo nyei sienx fim mau haih mingh caux jienv ninh mbuo buoqc zaangc ganh nyungc zienh fai hnangv nor oc. Mbuo sienx liuz Yesu nyei mienh se benx Singx Lingh nyei singx dinc oc, mienh muoz. Mbuo oix zuqc fioux mbuo naaiv norm singx dinc cing-nzengc daaih, cingx daaih Ziouv Yesu haih caux mbuo yiem. Mbuo benx ninh nyei baeqc fingx, ninh benx mbuo Tin-Hungh oc. Naaic mbuo gorngv jienv mbuo mangc yiemc Ging-Sou naaiv oc. Yie oix zoux meih mbuo nyei die ni. Se gorngv mbuo zorqv mbuo sienx liuz Yesu nyei mienh naaiv, mbuo fioux nzengc mbuo hnyouv cing-nzengc liuz, Tin-Hungh oix zoux mbuo nyei die, mbuo ziouc benx ninh nyei naamh nyouz. Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, naaiv se maiv zeiz yie ganh la'guaih gorngv. Naaiv se Ging-Sou gorngv oc. Yiem naaiv da'nyeic Ko^lin^to Sou da'6 zaang 18 yiemc naaiv, se duqv gorngv cing mbuox mbuo oc. Hnangv naaic mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo ih hnoi duqv buatc liuz naaiv deix Ging-Sou oc, mbuo jangx jienv, mbuo sienx liuz Yesu nyei mienh mbuo mv haih dorh ganh nyungc daaih caux jienv zaangc aqv. Mbuo sienx liuz Yesu, mbuo yaac zuqc fioux mbuo hnyouv cing-nzengc, cingx daaih haih duqv mbuo nyei Ziouv caux mbuo yiem, mbuo cingx daaih haih benx ninh naamh nyouz. Naaiv se Ziouv Yesu ganh gorngv oc. Setv mueiz oc, mbuo da'yietv nyungc ih hnoi mbuo duqv hoqc jiex daaih, mbuo yaac duqv hoqc taux gorngv da'yietv nyungc, Giduc caux Mbe^li^an se maiv fih hnangv. Mbuo nyei Tin-Hungh se caux mienv nyei hungh maiv fih hnangv. Mbuo duqv hoqc liuz aqv. Mbuo jangx jienv naaiv mbuo haih dorh daaih zorpc jienv nduov zaangc fai nor. Da'nyeic nyungc mbuo yaac duqv hoqc taux gorngv mbuo sienx liuz Yesu nyei mienh, mbuo zoux Tin-Hungh nyei singx dinc. Mbuo nyei hnyouv naaiv se benx Tin-Hungh nyei singx dinc. Hnangv naaic mbuo duqv hoqc liuz mbuo jangx jienv oc. Tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun meih mbuo, dongh mbuo maaih nyei fai, mbuo corc se dorh i nyungc daaih juangc jienv zaangc nyei fai. Mbuo ih hnoi mbuo duqv buatc liuz deix Ging-Sou, mbuo duqv hiuv liuz, mbuo oix zuqc maaih nyei nor, mbuo oix zuqc ganh gaanv dien guangc mingh mangc jienv liuz dauh Tin-Hungh sienx hnangv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mouz laanh mienh ih hnoi duqv haiz deix Ging-Sou oc. Hnangv naaic mbuo ganh hnyouv daux gaux oc. Ceng yaac laengz zingh mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu, Ziouv aac, laengz zingh meih bun yie duqv maaih norm qangx faaux naaiv daaih douc meih nyei waac. Ziouv aac, dongh haaix norm dorngx yie gorngv daaih nyei, bieqc hnyouv bun mienh muoz-doic muangx bieqc hnyouv. Tov Ziouv ganh bun Singx Lingh yiem ninh mbuo hnyouv zoux gong, Ziouv aac, bun ninh mbuo ganh aengx nzuonx mingh zaah muonc deix, aengx mangc longx deix, bun ninh mbuo ganh aengx doqc baan, bun Singx Lingh dorh ninh mbuo haih bieqc hnyouv, haih dorh mv deix Ging-Sou ih hnoi duqv buatc liuz, dorh mingh longc yiem ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo Maaih lamh hnamv se yiem meih Ziouv Yesu. Mangc dingc meih Ziouv Yesu sienx, kungx jienv wuov ndaangc mingh. Maiv dungx mingh lorz ganh nyungc jauv. Mv gunv gorngv ninh mbuo maaih ziangh hoc zuqc buangh kouv, ziex nyungc ging-borqc, mv baac bun ninh mbuo mangc ziangx meih Ziouv Yesu lorz, kaux meih, meih ziouc haih dorh jienv jauv, bun ninh mbuo maaih qaqv, haih hingh jiex mv deix baamh gen mv deix zuiz, nyungc-nyungc daaih ging-borqc nyei jauv. Tov Ziouv ganh ceix fuqv bun ninh mbuo mouz laanh mienh, mv gunv ninh mbuo yiem haaix norm guoqv fai haaix norm saengv duqv haiz taux Ziouv nyei waac. Tov Ziouv ceix fuqv bun ninh mbuo, dongh ninh mbuo maaih mv deix jauv nyei. Tov Ziouv ganh bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv mengh baeqc, buoqc zaangc meih Ziouv nduqc dauh hnangv nyei oc. Laengz zingh hnangv naaiv daux gaux yiem Ziouv Yesu cing-nzengc njang-laangc nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc.